Iyeno mane ei jagagan muribong, ei jaga bajibong. Ami sojjo dong noi. Te mo hola upor hore, hola gulung ya. Everyone, और एक नया वीडियो में आप सबका स्वागत है। तो फिर आज मैं जा रहा हूँ एक मीटिंग के लिए। तो देखते हैं मीटिंग में क्या होता है क्या नहीं। तो आप लोग को भी दिखाते हैं वहाँ का हालचाल क्या होता है क्या नहीं। बने रहिएगा वीडियो में। तब तक के लिए चलते हैं, अभी वहाँ मिलते हैं। फिलहाल हम, क्या बोलता है, ये ग्राउंड में पहुंच चुका है, मीटिंग जहाँ चल रहा है वहाँ पे। और जो यहाँ में थोड़ा भुक्कड़ लोग है, उन लोग के लिए कुछ ला दिया है। ये भुक्कड़, ये एक है, ये है, ये है, पूरा भुक्कड़ सब यहाँ में बैठा हुआ है खाने के लिए। ये पॉप लाया। और एक टुकड़ा खाएगा भाई लोग। खा लो, खा लो ठीक से। और एक टुकड़ा खाता है। ये क्या बोलता है इसको? बंगाली पॉप। पॉप। बंगाली पॉप बोलता है। स्वादिष्ट है। मेरी पॉप नहीं। और आपको घर से कुछ खाने को नहीं मिला? नहीं। बीबी ने सुबह सुबह भगा दिया, जाओ, जहाँ जाना है, कुछ नहीं खिलाऊंगा। और आपको? मेरा मिसेस ने बोला है, हाँ, उसमें नहीं मिलेगा तो समाज के लिए पहले देखो, तब जाके देखो खाना मिलेगा। तो हम जल से आया है, तो इसके लिए हम सोना ट्राइब ब्लॉग्स को बोला है, कुछ लाओ यार, बहुत जोर से भूख लग रहा है। बैठे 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 पूरा पेट दर्द करने लग गया। लेकिन हंगर स्ट्राइक करेगा बोलने से क्या होगा मालूम नहीं भाई। ऊपर चल बसे। तो फिलहाल हम लोग अभी जो भी लाया था उससे हम लोग ब्रेकफास्ट कर लिया है थोड़ा थोड़ा, थोड़ा बहुत तो रह सकेगा अभी। इधर मीटिंग चल रहा है अभी, हम लोग भी थोड़ा अटेंड करेगा वहाँ में। हाँ, ओके। पीछे देख सकते हो आप लोग। आराम से देख। आपका स्पॉन्सर अभी भी। कोई और? ओ। Aro heda eji. हाँ। Aha, hana ar kota. Chokoran hudu. Tui hotto hona dame. Rotun de. Udo rotun. Oh. Tade tuk tik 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 durottun hocche, durottun. Ejana dorkar, ana chahiye. तो ठीक है, मिलते हैं फिर बाद में। Bugo sat, je amar hoi ekkan je hai hui adam age, tarare mane se survey anot loi no jai. Government-o manuchchune do hodonne Changma-uno balatte. Te ei survey an jodi Changma-uno balatte ole bana hoyek jonotte hitte. Golle mane bekkunotte gora jok. Pele bekkune pebong, no pele bekkune no pebong. Sugo din ele bekkunor ek loge ebo, ar dugo din ele bekkunor ek loge ebo. Sekkene dugot tele ye jodi ek joda guri thei, sekke amar aro abaj tulode amatte dol obo. Te ikkunu je 18 tarigot meeting oye, mui siyot jeinei mui hobor peyonge, sorkare bana nangan, iye je DC, ADC siyot je ecchon, tara bana nangan ne dakkonne, siyot do Changma gaonburo unottun hono hissu opinion no lon. Bana jiyon tara declare guri don, holona adamot, e tarigot, o tarigot impose guri donne ama ugure. Karon tara iyano pijor no oron. Tumi bele survey so na no so, iyan pijor no oron, direct tara ama ugure siyan iye guri don. Te ikkunu hoda olode je tara mone mone hujiye je gotton ei survey gan. Te iyan do bekkuner prai confuse, karon sorkare amare ligine ligi. Karon dukkito on do ami, survey do ama madianit solette. Hintu dega jiyede sorkaro order-anot tara AAPSU-re boreyon, onyo jattonore do boreyon, onyo CBH-unore boreyon, hintu ama Changma-unore bana nange matro. O bana degei diballo ittun itti iddur. Nang matro aro hissu nei ar. Na questions guri patton, na no manir hone tara siyen mani patton. Bana tara hi gottonde nang matro amare boradon. Te ikkunu je dega jar amar yora poribode, ama je Changma-unotte, Changma-unor hi stand lona, ikko pijor goron hi amar participate gorana na no gorana, siyen support gorana na no gorana. Te ek dagi honde siyot mane participate gorle dol oi. Hitte dol oi hon, karon jekke nahi adamo voter-ani mane sagibak, mabibak, judi bhul gorle siyot degedi para jebo. Ba tara judi wrong judi legonde oi, wrong judi report padedonde oi, sekkene mane hoi para jebo, iyan bele bhul or. Mane sekke immediately abaj tuli para jebo. Te ikkunu iye, iyano noi bele ikkunu ami je participate gorle siyot. Judi hoyekko gaonburo sene no sene, mone hone ba mone no hone, tara do je sorkaro manuchunore hi guri padon, je iyani degedi padon doi. Siyan tarar mojburi. Te ekkuno je degedi padon doi, hintu degei dileyo poredi judi amatte siyot negative result judi ejede yo oi, sekke je ami court-ot challenge guri pari oi. Karon siyot consent dena mane hono ama against-e right jok siyan hono iye noi. Sonotte ami siyot consent dir, ba siyot ama gaonburo une bele dege dodon doi. Sonotte amar bele siyot motamot age, siyano noi. Siyano to by compel. Mane hissu upai nei, baddo mane iyore de guri padon. Karon siyan no gurile aro tarareyo bare nigili dibo. Ta siyan oye, ta ekkuno siyani nineni APCSU-r hi demand? Amar je demand-an olode, iye sorkare ba sorkare manje amare likhito bhabe didak, ei je survey gotton, iyanor uddesho hi? Bana modi hole do no obo. Gomotte, iyanotte, ubanotte, land record-otte, jabottri ligi lugai no don, tabottri do ami hono mani no paribong. Sonotten amar je APCSU-r first je demand-an olode sorkare amare clarify gorok, sorkaro manuchchune modi noi, tara ligine ligi habojot siyot proper seal stamp marine dedok, siyan amar first iyegan. Te aro second amar demand je sorkare je hor ba sorkaro manuchchune je hodon Changmaunor balidotte iyan, ta Changmaunor balidotte ole bana 14an adamotte hitte, balidotte ole bekkunotte ok. Sonotten amar aro je second demand thebode onyo adamaniyo tumi include goro. 14ano loge mane siyan include gorana, te siyot aro classification noi. Hidikke bele je 14an adam jidikke je status-ot iye occho original guri siyani onyo adamaniyo gora jok. Iyan bele noi ki iyan puron adam, iyan bele nuo adam sikken guri noi, bekkani ek level-or ek dokken guri, pido sat bogo sat noi. Te iyan amar second demand. Te third demand amar obode ama Changma CBO-chunottuno manuj tara je high level je committee age siyot lodok boradok. Karon Changma issue Changma hobor pande, Changma jaga, Changma madi, Changma sibine, Changma hobor pande, onyo jade hobor no pan. Sonotte amar third je demand-an obo, amar Changmattuno je dangor je committee bo age, state level ba district level, assistant survey committee-t noi, ba dangor committee bot amar Changmattuno lodak, siyan amar je demand. Te aro si loge loge amar ser nombor je demand age, je 1964 hoite je 1969 song idu je Changmaunore settle gocchon, je 14an adam age, se adamanitte puron document ani use gottok. Aro se loge loge je nuo nuo adam age, indi Uronnepur ho, Sukanala, Mudukkanala, Silong Pahar, aro onyo onyo adam, siyanitte mane nuo record ani use gottak. Je record age do sorkare je census gocche, siyani use gottak amar demand. Te aro sorkare hi hi mane record use gorer, siyani amare yo ikko ikko copy mane certified copy amare didak, siyan amar demand an. Te aro se loge loge 5 nombor demand an olode bego pulle hobani survey gorana dorkar, jiyani flood affected. Je jaga madi ani mane bangine jeye, siyani sana, hottoman madi bangine jeye, hona hona madi areye, aro hona hottoman madi areye, siyan age sorkarore mane toga baji dena. Te aro se 6 nombor demand an olode amar je existing right age, je right tani je jum hor, tumi het kitti goror, bagan goror, siyani amar sikke bade thedo, siyani amattun hari no lodo, te siyani do loi no aribo. Te ekko je High Court-o judgment eleyo, eviction je Murukkonalat ekkan icche, siyanore sahara lonei amare evict guribak je hor, hintu amatte ekkan je dangor je protection hobana ade 1994-ot je judgment ekkan age, siyano onusare 96-ot, siyano onusare amare hono tara ejo evict guri no aribak. Te aro ikkunu je 7 nombor je amar demand jiyan ebo, siyan olode amattuno je representative iye boredak, te honokkan iye report banibar ba submit guribar agedi hi gorana mane Changmaunoreyo degana, te iyan amar je demand ani, te ikkunu iye mo hodan short guri enuju ragilung, te enuju mo hodan thum gorong. Te hakkon jora buji no pariba de nahi? Amar je memorandum already ami baneye, te se point-un te ikkunu hoi di. Te siyot hara jonor hono hissu hobar age nahi, bile iyen noi. Na bekkani thik age? E siyen lagette amar, hitte? Jeredi APCSU iyen degoi, APCSU ubon no degoi, se hodagan no eje para. Iyen olode meeting-o specially tomatte. E senotte ama daitto olode tomar hodagani government-o dur agede nagoi, siyenotte olode NGO bana jai diye, ekko iyet community. Te siyen olode amar moral daitto, toma hodagani government-o dur ami lugei dena oi. Senotte ama president sir-e se point-un hoi di ami hi rageye. Te tomar jodi hissu apotti no thai di oi, well and good, ami sen dibongoi. E siyene ready age ama point-un, memorandum. Te ecche EAC sir-e te survey jiye. Te more hoi jiye de, hum ADC ko bula diya hai. Te ADC ecche ama memorandum lobatte te dairot ebo. Te senotte ami memorandum already age amar point-uno hoi diye sen dibongoi. On behalf of tomatte, toma bekkunotte, amatte, amar jedokkani adam, tara je include no goron, te seni gottok. Amar olode main jinisan siyen survey government-e gorok. Tar land right age, government-or survey guribar sen tar odhikar age, as a ekko government. Ami ta under-e agi state-ot. Hintu bek adamani include gora olode se no tar mane ekkan daitto. Hitte ami bekkune je adamot agi, jekke nahi arekkan hoda. More tolani do bochon dai. Mui se hoda hocche. Suni dao. Ecche je da bekkun bap bei jabotiyo bekkun manuj sugi no ni. Baro je bohut dangor manuj. Aro una jon jai. Hintu ejana dorkar. Etai important meeting iye na jai. Important meeting. Ini jun na bujon ahi bujibar Changma. Oba? Ami Chakma 1960 ora Chakma election de oi, bekkun de. Ami noi di. Ami idu jormo oye di. Idu jormo oye di ami. Arunachal jormo oye di ami idu. Arunachal gajje jormo oye jai. Sekke ama atte une nine hundred bus bile ekkan guri solode. Gaba gaba gari, Namsai jadi dei. Madokke jagani, Shillong Pahar, Modokkonala, Aranyapur, Sukanala, M-Pen 1, ar Dibang Sagalandi hoyekkani jaga. Te mui as a Shillong Pahar hoile une mui hi feel gorong? Mui jeda, ami jedekke eri feel guri Modokkonala ba Shillong Pahar hoile une onno adame une sekkiri feel no guribak ai. Senotte mo torobottun ba ei nuo adamo torobottun mui mono hoda toma moddhe hoyekkani hobar sem. Ami seven ase, te 70-80 family ek nomborottun agi. Te Shillong Paharan jodi, for example, ami aredi oi, hudu sebong, ek nomborot ja puribo, te har problem obo? Ek nombor junor problem obo, thik sedokke ei je adamani arele har problem obo, bekkunor problem obo de amar. Ei senotte bekkune sat dena dorkar de ai. Iyen no bhabana bana Shillong Pahar hole une muribak, ba Modokkonala hole une muribak. Are ami bekkune muribong, hono ekkan jodi adam aredi oi, bek jattor nuksan obo de amar. Ei sette bekkune akkoye thana dorkar de ai. Te ei survey anot bana ami ama uju thana agon. Ei jaganan muribong, ei jaga bajibong, ami hoye dong noi. E mujunni poster doccho na dingidi. Check, check, check. Te thik age, bekkune iyen noi, amatte iyen hoi do. Tumi siyen hoi pariba. Tara toma mujunge hobakke. Se te pariba. Okay, done, done. पूरा बारिश में भीग भीग के देखो भाई। रास्ता पूरा जाम हो गया, ट्रैफिक, पूरा ट्रैफिक हो गया, ट्रैफिक। मीटिंग खत्म हो गया, पूरा ट्रैफिक, ट्रैफिक। चलो भाई, चलो, पीछे मत आना, आगे जाना। चलो। रास्ता पूरा जाम, बहुत ज़्यादा आदमी आया है मीटिंग में। भाई, चलो भाई, चलो। का मनो भाई, पूरा भीग भीग के मजा आ गया ना? मजा आ गया। मजा आ गया पूरा। समाज के लिए चिंता करने वाले लोग सब भीग गए हैं। हाँ। चलो, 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 आगे बढ़ो। क्या भाई, कहाँ जा रहे हो? इधर बस खराब हो गया, अरुणाचल ट्रांसपोर्ट बस खराब हो गया। घर पहुंच चुका हूँ। तो कपड़ा उपड़ा पूरा बारिश दे रहा था, तो कपड़ा उपड़ा पूरा भीग गया। तो कपड़ा तो यहाँ में सुखा के रखा, पैंट और शर्ट, इसके लिए इधर में है। तो मैं और एक दूसरा जगह जाने के लिए रेडी हो रहा हूँ। तो आज का ब्लॉग यहीं पे ख़त्म करते हैं और मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में। वीडियो को अच्छा लगे तो like, comment, share और सब्सक्राइब जरूर करें।